Oke, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk membuat video, dan aku harap video yang kita sampaikan nih bermanfaat dan dapat kamu pelajari. Yang paling penting kamu dapat pahami apa yang kita sampaikan dalam video ini. Oke, tuh video kali ini aku nak tunjuk sedikit ataupun aku nak share sedikit mengenai cam ataupun camshaft yang biasa orang gelar lah. Oke. Di sini aku nak tunjuk sedikit ataupun aku nak share sedikit mengenai camshaft yang berlift tinggi. Apa efek dia bila kita pasang camshaft nih yang berlift tinggi dalam keadaan engine masih standard. Oke. Apa kesan buruk dia ataupun efek buruk dia bila kita menggunakan camshaft berlift tinggi ini dalam keadaan engine masih standard. Dan di sini kita akan share lah keburukan cam yang berlift tinggi dalam keadaan engine masih standard. Oke. Camshaft nih yang berlift tinggi, bila kita pasang dalam keadaan engine standard, efek buruk dia salah satu boleh jadi RPM bawah dia makin lemas ataupun makin berat, disebabkan kompres ataupun mampatan semakin menurun. Oke, ini sebagai contoh, bila cam ini berlift tinggi, bukaan valve nih akan semakin tinggi. Semakin tinggi. Maksudnya macam ni. Sebagai contoh, valve nih bila kita masang cam standard, bukaan dia ataupun dia punya keluasan cuma macam ni. Tapi bila kita pasang lift yang tinggi, bukaan valve ni akan semakin luas macam ni. Dan bila valve ni semakin luas dia punya bukaan, akan menyebabkan compression semakin rendah ataupun semakin menurun. Jadi pendek kata, untuk enjin masih standard tidak sesuai menggunakan cam yang berlift tinggi. Okey. Jadi andai kata bila kamu sudah tukar blok, maksudnya kamu besarkan kamu punya size blok, secara otomatis kompres ataupun mampatan semakin besar. Bila mampatan semakin besar, yang sesuai kamu guna ialah cam yang berlift tinggi untuk menurunkan sikit lagi dia punya compression. Sebab kalau compression ni bila dia terlalu tinggi tidak sesuai untuk kegunaan harian, nanti akan menyebabkan enjin cepat rusak ataupun enjin lebih cepat bunyi. Okey. Dan yang seterusnya, efek buruk dia bila cam yang berlift tinggi akan menyebabkan spring valve ni boleh jadi patah. Sebab apa? Dia punya lift ni terlalu tinggi dan dia punya tekanan ni semakin kuat ataupun semakin tinggi. Jadi yang ni bila ditekan, okey, sebagai contoh dia punya cara kerja, di sini ada rocker arm. Bila ni cam berpusing, secara otomatik spring ni kan akan tertekan macam ni, tertekan. Jadi kalau andai kata ni terlalu tinggi, nanti yang ni spring ni akan semakin rapat. Jadi itu yang akan menyebabkan spring ni lebih cepat patah ataupun lebih cepat rosak. Itu efek dia lah. Okey, kalau ada yang tersalah boleh tinggalkan di ruangan komen. Dan kalau ada yang tertinggal efek buruk dia, kamu boleh share sedikit lah di ruangan komen biar kita punya follower boleh tahu efek buruk dia. Okey, dan yang paling penting dia punya efek sebenarnya yang kita tunjuk ataupun kita bagi tahu tadi dari awal video, bila menggunakan cam yang berlift tinggi akan menyebabkan RPM bawah semakin lembab ataupun semakin lemas. Okey, bila cam ni yang berlift tinggi masuk dalam keadaan enjin masih standard. Jadi pendek kata ataupun inti dalam video yang kita sampaikan ni sebenarnya, bila keadaan enjin masih standard tidak sesuai untuk menggunakan cam yang berlift tinggi. Tapi untuk cam yang berlift tinggi ini dia lebih sesuai dimasukkan dalam keadaan enjin yang sudah spek besar ataupun yang dah mudi lah. Okey, itu inti dalam video ni yang sebenarnya yang kita nak sampaikan. Jadi bila masa kamu memasang cam yang berlift tinggi dalam keadaan enjin standard, akan terjadi RPM bawah semakin lemas ataupun semakin lembab lah. Jadi korang kena tahu betul-betul apa fungsi cam ni. Dan cam ni sebenarnya dia macam-macam bentuk ataupun dia macam-macam function. Okay. Cam ni sebenarnya bukan satu cam ni semua sama. Dia punya lift ataupun dia punya durasi cam ni dia berbeza-beza ikut kemauan enjin kamu. Maksud kata macam itulah. Kalau enjin kamu tu spek besar, kena sesuaikanlah dengan keadaan cam. Bukan asal masuk cam. Sebab cam ni dia macam-macam ya, ataupun pendek kata cam ni berbeza-beza. Okey, dan kena sesuaikan dari spek enjin, apa yang sesuai itulah yang kita masukkan cam tu.
Oke, aku harap video ini walaupun video ini terlalu pendek dan terlalu singkat, aku harap video ini bermanfaat dan dapat kamu pelajari. Mungkin itu saya untuk sharing kali ini. Yang ada tersalah, sila tinggalkan di ruangan komen. Perbetulkan apa yang aku tersilap. Oke, kita sama-sama belajar dan kita sama-sama cari ilmu. Oke, thank you. Jumpa di next video.